Desa mau kemana? Baik. Desa mau baik. Baik ke mana? Namanya Didi itu. Di Kayu Agung. Baik rumah Huti. Iya. Ya naik kuda. Naik kuda. Sudah sembuh apa? Udah. Oh, nak balik kapan? Nunggu Uti ya. Ya. Nanti kalau Uti datang baru balik bareng Uti ya. Oke? Udah. Yang sabar ya. Aku mau air. Ais nanti kalau sudah sembuh ya. Aku mau air. Nanti kalau sudah sembuh.